posachedwapa tikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe makamaka ku convention ya People's Party kumene kuli kusankha adindo a chipani chimenechi cha People's Party, ndipo mumva mwayena amene apambana Opanda Opikisana nawo komanso ena amene apambana pamene anachita convention, ndipo iwo ndamene asankhidwa ambiri. Koma padakali pano taonerani video iyi. Alibe munatitulutsa atu pati ntchito imeneyi yaenda bwino kwambiri okuti inayamba chakumamawaku anthu amapikisana, koma anthu akhala akuvota tinawalola ma delegates kuti avote momasuka mpaka na delegate omaliza waponya voti chakumadzulo kuno. Pa nthawi ino ma auditors athu amene amayang'ana mwambo umenewu akuwerenga mavoti amenewo ndipo atiuza zotsatira posachedwapo mpano. Mwina kungotsimikizira kuti ndi ma delegate angati amene aponya voti. Munatiuza dzulo izo kuti pali ma delegate pafupifupi 1200 ndi angati amene akwanitsa kuponya voti. Ma delegate idi timayembekeza kumafika kumeneko, koma ma auditors athu ndi amene akhale akubweresa exact number ya figure imene yaponya voti tsiku la lero linolo. Maudindo 31 amene msonkhano uno convention ino imafuna kusankha, koma tikumva kuti Maudindo pa Maudindo 31 onadi pali Maudindo ena anthu amene apita Opanda Opikisana nawo, ndipo posachedwapo pa auditors iwo aonanso zifukwa zake ndipo akhala akuzapereka mayina anthu amene apita opposed. Mwina pano chatsala ndi chani kuti msonkhano umene ufike kumapeto? Chatsala pano kwenikweni ndikudikira kuti ma auditors atipase zotsatira, akatha kupanga choncho Dr. Joyce Banda kufanawonso zikumveka kuti apita opposed akhala akuzapereka acceptance speech yawo, ikatha pamenepo ndoti tikugwangwanula mwambo umenewo. Inu ndi chairperson wa convention imeneyi, tatitsimikizirani Maudindo mwina akuluakulu olo Maudindo odziwika amene apita opposed ndi Maudindo ati? Maudindo amene ndikudziwa ine ndi udindo wa president, Maudindo ama vice president ndi udindo wa secretary general akuluakulu. Chabwino, mwina tikayang'ana kumbali ya Maudindo amene sanapite opposed akuluakulu ndi Maudindo ati? Maudindo amene ena amene apikisana nawo apo pali udindo wa publicity secretary, udindo wa director of research, udindo wa director of political affairs. Amenewo ndi maudindo ndithu akuluakulu ku chipani chathu chinocho. Ndiye maudindo analipo ambiri, sindingathe kutchula udindo umodzi koma amene ndikukumbukira kuti avotedwa apo ndi amenewo. Mr. Kamanga, thank you very much for talking to us. Maybe we just want to understand the voting has concluded here. We are waiting for results. Maybe if you could just confirm to us, we understand that you are expecting around 1,200 delegates to cast their vote today. How many have actually casted their vote? Yeah, thank you very much. Indeed, we were expecting that number of delegates, but the actual number of those that have voted, our auditors will be able to confirm because the voting process was in the hands of the independent auditors. And we also know that some positions, around 16 of them out of the 31 that were supposed to contest on this convention have gone unopposed. Can you confirm to us? I can't confirm the exact number, but I know some positions, key positions, have gone unopposed, and the auditors will be giving us those positions that have been that have gone unopposed. Which positions, which key positions are these that have gone unopposed? For instance, the position of the president, the vice president, and the secretary general. Those are the key positions that I know for sure there were no competitors. Moving forward, what are we expecting now? What is going to happen from this time onwards? From now, we are waiting for the results to be released by our auditors, EMG. After that, Her Excellency will give her acceptance speech, and then we will wind up the whole event. Thank you very much, Mr. Kamanga, for your time. Thank you very much. That's Mr. Kamanga. He is the chairperson of this convention, the People's Party convention here at Crossroads Hotel. He says he cannot confirm the actual figure of positions that gone unopposed, but suffice to say that they
key positions that have gone unopposed. The position party president, the position of vice president, and also the position of secretary general of the party. Other positions that people have actually contested, and we are waiting for results from the auditors. People's Party had hired to manage this election. Anytime from now, the party's president, Joyce Banda, will be her way into the hall to give her acceptance speech according to Mr. Kamanga, and also to officially close this convention. Tukutero kunena kuti kuno chimene chatsala tsopano ndikuti mtsogoleri wa chipani chimenechi cha PP a Joyce Banda afike mchipinda chino azapereke uthenga wawo makamaka wovomereza udindo chifukwa zadziwika kuti iwowa alowa pa mpando umenewu popanda opikisana nawo, ndipo akhale akubwera kuno kuzapereka uthenga wawo wovomereza komanso ngati mtsogoleri wa chipani kutsekera msonkhano umenewu wa People's Party PP kuno ku Crossroads Hotel. Msonkhano umenewu kuyambira dzulo lija timakupatsirani chilichonse zimene zimachitika kuno, ndipo sitisira pomwepo leronso tipitirira 2025 komanso chabwino munapikisana candidate mpando wa deputy secretary general. Chabwino mwina tingofuna kumva kwa inu pokhala candidate munali muno mene voti imaponyedwa, komanso pokhala candidate munalinso delegate mbali inayi. Kuponya voti kumene kwayenda motani? Kuponya voti kwayenda bwino kwambiri chifukwa choti panalibe chisokonezo chilichonse chayenda bwino, ndipo tikhulupirira kuti zotsatiraso ziyenda bwino. Ndithu chikupatsani chitsimikizo kuti zotsatira ziwe ziyenda bwino ndi chani? chifukwa chilichonse chayenda bwino kwambiri ende mauditors athu onse anali pomwepo. Ndithu panalibe zosokoneza? Ayi, panalibe kalikonse. Chabwino ife tinali kunja mwina sitimaona kuti mkati muno zimakhala bwanji, mutangotipasa chithunzithunzi kaponyedwe ka voti kake kanali motani? Mkati muno choyambirira munalibe chipirikiti, timayenda line by line, ukafika kutsogolo kuja umakatenga poyambirira ngati pa deputy secretary general, mukachoka mapita sopena, mukachoka pena umachonga ndoti kumaponya box muja. Tuna pa mpando wanu wa secretary general, deputy secretary general makamaka munali anthu angati amene mapikisana? Tinalipo anthu awiri ndi zimayi nzanga, komanso ndiyamikire kuti chipanichi chatipatsa mwayi komanso kulimbikitsa chizimayi kuti mwayi malo ngati awo anthu akuluakulu tidzipezeka komanso tidzikhala tidzilimbikiza azathu. Ndithu kozinezo simmayembekezera ngati wachinyamata kuti ndingakhale ndi mwayi oyima position yakulu ngati iyi. Tikuyembekezera zotsatira sizinabwere, siri kudziwa kuti wapambana ndani, mukhoza kukhala kuti mwapambana kapena mwagonja kumene, mungatiuze zotani kumbali zonse ziwiri kuti mutakhala kuti mwapambana muchilandira motani, mutakhala kuti mwagonja zikhala motani? Choyambirira ndinene kuti nditakhala kuti ndapambana ndisangalala kwambiri, komanso nditumikira chipanichi mwakudzipereka konse, osati kuchipani kokha komanso kwa anthu aliyense posatengera chipani chilichonse. Amene akufuna kujoyina akuyenera ajoyine. Ndithu ndikakhala kuti ndaluza ndigwira ntchito ndi anzanga amene apambana, posatengera kuti uyu wapambana kapena ndaluza, ndivomereza chilichonse pakuti chisankho ndikupambana kapena kuluza. Ndithu chikoma kwambiri. Munatikumbutsanso dzina langa ndi Edina Kaluwa. Chikoma kwambiri. Amenewo ndi Edina Kaluwa akuti iwowa achokera ku Madise komwe. People in politics, new ideas, a new face, and these people have been groomed and rooted. Ndi manambazi manambazi awa anthu oti akutenga maposition ayi ndimvere nineyo. This is a party with a vision. Achinyamata ali kuno. PP kanali ndi mphamvu. PP kanali ndi mphamvu nakuzani kuti members tutapati kutapa kuika socho chita nawo mpaka na kumasankhula nawo. Zikomo kwambiri. Ndithu kuyankhulapo ndithu pamene pa ndikuja chanthunya amenewo amene usadayambe ndithu mwambo menewu oponya voti
adali ndithu director of legal affairs ndiye amayankhulapo ndithu nkhani yokhudza speech yomwe apereka Joyce Banda dzulo kuti ati speech imene ija amachita reflect on zinthu zomwe zidachita bwinobwino zopereka hope komanso kuti ayende bwanji ngati chipani kuita chitsogolo lero akachita tsopano kuti ndi torch bearer wa chipani chimenechi cha PP. Ndikhale ndikutambasuliranso ndi nzanga taonga bwinobwino nkhani zina zomwe ayankhulapo achanthunya koma bwanji pakadali pano ticheze ndi omwe akuyendetsa mwambo umene msonkhano waukulu umenewu. Ndimafuna ndimveko nkhani yawo Opikisana. Ndakufunsani nthawi ina yake koma sitidali pakanema. Ndimakufunsani kuti tamva kuti Maudindo Opikisana acheperaponso. Akupikisana ndangati mkatimu mungatiyankhe pano. Amene apikisana mkatimu ndi Maudindo about 8 kapena 9. 8 kapena 9 kuchoka pa 15 omwe timadziwa dzulo. Chachitika nchiyani? Chimene chachitika ndichoti pali anthu ena mkatimu timapangabe ma vetting process. Pali anthu ena okuti woka apanga withdraw kuti imene ndikuonera ine nzanga ndikapikisana nayeyu sindikakwaniritsa komanso okha taona game ati game iyi indikulira kuti bwino ndingotani ndingobwerera mbuyo ndituluke. Zimachitika ndithu mu organization ina iliyonse. Ndiye lerolo taona ngati pali mipando 8 kapena 9 imene apikisana mkatimu. Koma ndina kuti ndiye mu chipani muli ufulu kapena chipani chikukwanitsa kwapatsa anthu mudyo kuti atenge nawo gawo pa Maudindo. Muli ufulu waukulu. Ufulu wayamba tinatsekula mipando iliyonse kuti amene ali ndi ufulu athe kubwera poyera kuti adzapange nawo mpikisano umenewo. Komanso kupanga vet maina kumathandizanso chifukwa pali anthu ena ake oti ali ndi milandu court. Pali anthu ena ake mwina anapanga mbaa ataononga pena pake amene kuti abwerere kuwalola kuti apange nawo contest. Ndoti tikupanga bring disrepute into the party. Amene ali ndi milandu ku court mukwakana chifukwa cha ndanena kuti ndingopereka oje titsanze pena ake tikudziwira kuti uyu nawo uyu anaononga pena pake simukufuna dzina lake ndesifuna kudetsa dzina la chipani. Chipani cha People's Party ndi chipani mudziwa inunso chimene chinamenya corruption dziko la Malawi. Imene president wathu Joyce Banda amalamula dziko la Malawi. Ndiye kuti soti zero laso anthu oti tikudziwira kuti uyu ali ndi mlanduwo kapena anagamulidwa mlanduwo akatangala abwera zaime atayi. Zimene inu yamukuyima ndithu kuti chipani chanu chidathetsa katangale chifukwa dzulo adayankhulapo amayi nkhani imeneyi koma amalawi ambiri adayankhulanso kuti kodi bwanji nanga za Kashigeti poti Kashigeti ndiye idavuta kwambiri nthawi imeneyi ija za Kashigeti mukuzisiya pati za ndege muzisiya pati iniyo lero limukumayima ndithu pachulu kunena kuti boma la PP lidathana ndi katangale. Ndipo ndikuyima dinji pa mawu amenewo kuthana kwake kunali kotani kutamveka kuti anthu akuchita katangale kwambiri. Number 1 chimene anachita president athu ndikubweretsa ma investigations anabweretsa ma auditors abekatire kuti adzapange kafukufuku boma lawo. Sitinachitikepo kumenezi pa dziko lapansi pano kuti boma limene likulamula kuyika na ma auditors kuti azafufuze. Ndipo anapezeka kuti anthu ena akhudzidwa ndi nkhani anapanga dissolve cabinet yawo kuti nduna zimene zidawakhudza zipite zikayankhe milandu yawo. Chimene chija chinali chiyambi chothana ndi katangale. Sonza kuti maito kuti Banda ndi boma lawo la PP silinasekerere katangale. Tibwerere ku nkhani imene yachisankho Maudindo 8 chuti chadwetsa nchiyani mpaka na pano tikhale tili pano sibweza atamaliza kuwerenga kalekale Maudindo rungochepa kuvota ndikovuta ngati madelegates ali kwambiri nera kumpatsa mpata delegate aliyense kuti avote. Democracy very expensive. Simathamanga simachedwa. Ndiye kutero kukuchedwa tikufuna kuti tinadikira kuti delegate aliyense obwera aponye kuti koma pano atsiriza chuchepetsa kuwerenga chiyani. Ma auditors akuwerenga afuna kuti vote ya wina aliyense amene waponya iwerengedwe.
ndiye ife zimenezo zowerenga zili m'manja mwa auditors ife sitingapite ukauza kuti chikuvutani ndi chani awerengera kuti sitikwaona ma auditors amenewa azitsekera karumu kena kake kuti ine nati mpiteko kumeneko ndakankhidwa ndi security ndati kodi mukunkankha ndi cheya yemwe aliya uno sikololedwa olo cheya olo president amene sangathe kubwera ku room ino. Ndichifukwa chani mwagwiritsa ntchito audit firm imeneyi tinaona anzanu amangogwiritsa ntchito meki eno munaganiza bwanji kuti basi ameka asabwere kuno mugwiritse ntchito bungwe limeneli EMJ? Ife sitimapanga zimene akupanga wina ifeso tiwa kuti ameki ali ndi udindo omayendesa zisankho pa nthawi ino meki ili pakalikirize kwambiri kukonzekera zisankho zikubwera za 2025. Sitinafune kuti tiwapatsenso bize kuti azizabwera kumazawerengera zisankho izi nchifukwa tinaona kuti paliso ma independent firms auditors amene akhoza kuzatiwerengera ntchito iyi ndikupereka independent decision yosakhudzidwa ndi wina wake wa mchipanimo. Zikomo kwambiri. Thank you. Ndithu akucheza pamenepo ndi akamange kuyendera padakali pano muzinda wa Lilongwe pamene chipani cha People's Party PP chikuchitisa masankho awo ndipo chayambira zulu. Lero timve chilichonse chosatira makamaka ma position amene apambana mukhale pompo pamene tikubweretserani zambiri.